apremidi, bilten Milye Lazournen pour sa Merkredi le 1 Avril 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Labank Santral in prezant Prezidan Larepiblik en kopi son rapor anyel pour lannen pase. Helena Sims i nouvo Sef Egzekitif SeyCCAT. Touzour dan bilten, Sesel in fer lamannman dan Konvansyon lo lofans e lezot aksyon dezordonnen ki ganny komet obor avyon ki fasilit prosekisyon bann tel lofans. Bann detay sa bilten aprezan. Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, in prezant rapor anyel pour lannen 2025 avek Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, State House. Sa rapor i fer resorti ki lekonomi pei pour lannen 2025 in perform tre byen, partikilyerman dan sekter touris, ki'n rikord en gran logmantasyon dan larive viziter e reveni. An zeneral, pei in zener apepre 122 milyon dolar, ki'n osi kontribye dan en amelyorasyon pozisyon rezerv nasyonal. Me Manmzel Abel in dir ki apre ki zot pe regard sitiasyon Mwayen Oryan, sa tandans pa pou neseserman parey pour lannen 2026. Ler nou ti konmans lannen, lekspektasyon ti o, ki nou pou fer pli meyer ankor ki 2025. Sekter touris, Zanvye ek Fevriye, ti pe fer sitan byen. E reveni osi ti pe fer byen. E dan sa 2 mwan, nou ti'n akimil rezerv par ankor 12 milyon dolar. Me malerezman, la nou war nou sa sitiasyon dan Mwayen Oryan ki pe afekte lendistri vwayaz, e pe afekte komers, i pou afekte bann lakonpannyen ki depan lo sekter touris e osi bann aktivite prodiksyon, akoz nou pe war retar dan komodite ariv Sesel, akoz bann bato ki pe transport komodite bezwen fer diferan larout oubyen zot bezwen espere pour zot kapab travers bann diferan por. So, sa i bann eleman sok ki pou deranz en pe sa ki nou ti pe ekspekte sa lannen. So, i pou bezwen, si sa sitiasyon i kontinyen, lekonomi pou bezwen aziste serten keksoz pour fer sir ki nou minimiz negativite sa sitiasyon. Helena Sims i nouvo Sef Egzekitif SeyCCAT. Manmzel Sims i annan plis ki 20 an leksperyans dan konservasyon lamarin lo en nivo nasyonal, rezyonal e osi enternasyonal. Avek en bagaz dan gouvernans, devlopman enstitisyonnel e finansman konservasyon, Manmzel Sims in travay bokou avek gouvernman, sosyete sivil e bann partner enternasyonal pour met anliny bann priyorite lanvironnman avek bann mekanizm finansman soutenab. Konman Sef Egzekitif SeyCCAT, i pou konsantre lo ranforsi lenpak stratezik SeyCCAT, ranforsi latransparans atraver bann don e asire ki SeyCCAT i kontinyen siport bann lobzektif biodiversite, rezilyans klimatik e devlopman soutenab pei. E SBC in aprann ki Lakonpannyen Devlopman Bann Zil, IDC, i osi annan en nouvo Sef Egzekitif. Sa i Christian Lionnet, ki ti Depite Sef Egzekitif, ki pe ranplas Cyril Bonnelame. Me pour lemoman, nou pa ankor ganny lanons ofisyel sorti kot IDC an relasyon avek sa size. Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen ansanm avek Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite e lezot o zofisye sa de minister in vizit Sant Youth Hope. Sa avek bi vwar progre konstriksyon sa batiman ki baze Bon Espoir, Montagne Posée, kot ex sit Cable and Wireless. Travay pour konstri batiman Youth Hope i ankor pe kontinyen depi ki premye blok pour konmans sa proze ti ganny mete le 10 Avril lannen pase. Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite, Pamela Charlette, akonpannyen avek zot bann sekreter prensipal, ti al rann en vizit dan sa landrwa pour vwar progre sa proze ki'n ganny fer ziska prezan. Sa proze in ganny konsevwar ant Minister Zafer Sosyal ek Minister Ledikasyon avek bi siport e transform lavi bann zenn ki annan serten konportman antisosyal sever atraver en progranm edikasyonnel. Safe Fury Construction ki kontrakter sa proze ki pe kout 65 milyon roupi. Sa proze i enkli en court, en lespas pour detann, en blok edikasyonnel, fasilite rezidansyel, blok ladministrasyon e lasal a manze. Fer sir ki nou bann lekol i vin bann lekol ki conducive, kot i annan bann lanvironnman ki safe pour teacher, pour zanfan, pour tou bann staff, e i conducive pour nou bann zanfan aprann. Isi prezan, nou pou tir sa bann zanfan ki pa pe kapab vreman konport zot parey zot devret dan en setting normal, nou pe anmenn zot isi. I annan de kalite. Bann ki en pti pe pli difisil, ki pou require en servis psikososyal e edikatif an menm tan, zot pou residential. Zot pou reste la, ziska ler nou kapab retir zot dan sa setting e anvoy zot dan en setting normal, pare pour zot pran zot responsabilite dan sosyete. Apre pou annan en lot group ki li pou vini bomaten, e i pou vin fer son leson isi, e i pou sorti apremidi, i pou al dan lakour. Now, prezan nou, nou pou fer nou bann progranm an relasyon avek bezwen sa bann marmay. Sesel in aksepte Protokol Montreal 2014 pour lamannman dan Konvansyon lo lofans e lezot aksyon dezordonnen ki ti ganny komet abor avyon. Sa ti en mosyon ki ti pase dan Lasanble Nasyonal yer e ki ti ganny laprouvasyon tou manm. Sa bann lamannman pou fasilit prosekisyon dimoun ki komet sa bann lofans atraver lemonn. Se selman bann manm United Seychelles ki ti enterveni pour koz lo merit sa mosyon, me tou manm parti lopozisyon ti donn zot sipor. Se dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Sylvane Lemiel, ki ti anmenn sa mosyon e ti koz lo lenportans sa pa ki Sesel in pran. Sa, mon pou dir ou mersi. Pandan bann dernyen lannen, bokou leta in eksprim gran konsern lo ogmantasyon ka konportman dezordonnen ek vyolans lo bor avyon, ki kapab met lavi pasaze, bann travayer ek avyon menm an danze, e deranz bon lord ek disiplin ki neseser pour lavyasyon sivil. ICAO ansanm avek bann leta manm in vwar ki i neseser amelyor kad legal ki egziste pour kapab azir vit ler en tel lensidan i arive lo en vol ki ater dan zot pei, menm si avyon pa ganny anrezistre kot zot. Sa bann konsern i vin rezon prensipal akoz sa protokol in ganny propoze. In annan bann amelyorasyon prensipal dan Protokol Montreal 2014. E sa protokol ki devan nou Lasanble pe amann plizyer eleman pour adres bann febles dan konvansyon orizinal. Enn se lagrandisman zirisdiksyon. Konvansyon Tokyo ti senpleman donn drwa pour ziz bann ki'n fer lofans lo avyon dan leta kot avyon in anrezistre. Me ozordi, sa pou sanze. Protokol Montreal in ogmant drwa zize pour enkli leta oubyen pei kot avyon in apoze oubyen ater, e leta ou pei kot loperater avyon i baze, ki vedir plis pei i ganny kapasite legal pour prosekit pasaze ki'n fer aksyon dezordonnen oubyen lofans ki arive lo bor en vol ki'n ariv dan zot teritwar. In osi annan definisyon pli kler lo kan en avyon i an vol. Sa protokol i klarifye ki en avyon i konsider an vol depi ler tou laport i fermen pour dekolaz ziska ler en laport i ouver pour aterisaz. I osi fer li kler ki dan ka en aterisaz forse, vol i kontinyen ziska ler lotorite konpetan i pran kontrol avyon. I osi rekonnet e protez bann zofisye sekirite abor. Pour premye fwa, protokol i donn rekonesans legal e proteksyon pour bann zofisye sekirite ki kapab lo bor en avyon pour ede mentenir lord e sekirite pandan vol. Benefis pour nou pei si nou ratifye sa protokol. Nou ava annan plis kapasite pour prosekit bann ki fer dezord lo avyon ki ater isi kot nou. Lo kote nouvel spor, dan beach soccer, lekip MLUH Survivors i kontinyen lager pour ferm lekar pwen avek bann par lao zot lo klasman. Sa lekip ki katriyenm ti fer en viktwar ekrazan 14 lo 1 lo lekip La Bise yer, ki li i ankor pe rod en viktwar dan lig sa sezon. MLUH Survivors, ki pa pe mal debrouye dan lig sa sezon, ti antre dan sa match katriyenm lo klasman, kot la zot ti pe fer fas kont nouvo veni dan lig sa sezon, La Bise, ki li i dernyen lo klasman e pa ankor ranport okenn viktwar ziska prezan. Dan 5enm minit zwe, Obe Benoit i ouver skor pour lekip MLUH. 8 minit dan sa tyer, Nathaniel Tirant i kapitaliz lo fot keeper Darrell e fer skor vin 2-0. 2 minit apre, Mario Thomas i skor pour fer sa premye tyer fini 3 lo 0, byen pour lekip MLUH. Dan dezyenm tyer, MLUH konmans skor enn deryer lot, Aubrey i fer konte pour fer skor ariv 4 lo 0, Andy Javot i skor de gol dan lespas 3 minit zwe pour fer skor li 6-0. Se Nathaniel Tirant ki ti skor dernyen trwa gol sa lekip dan sa tyer, ki fini 9 lo 0 pour MLUH. Dan trwazyenm tyer, MLUH ti kontinyen lo menm lelan, Nathaniel i fer konte avek 3 minit zwe dan sa tyer. Sa ti osi son senkyenm gol personnel dan sa match. 2 minit apre, Romano Richard i skor. De gol skor par Mario ti fer skor vin 13 lo 0. La Bise ki pa ti pe kree bokou latak dan sa match, ti reisi ganny en gol konsolasyon dan 7enm minit zwe dan sa tyer, ler ki Neric Renaud i fer konte avek en zoli shot. Se Mario ki konplet skor sa match pour fer fini 14 lo 1 pour MLUH Survivors ki bat La Bise. Zwer MLUH Clifford Agatine i dir ki satisfe avek performans lekip apre sa gro viktwar. Ozordi mon in pli konsantre ki bann match oparavan. E vi ki nou dezyenm game avek sa tim, premye game mon krwar zot ti donn nou en bon game. So mon koz ek manrmay ozordi, annou pran tou game pli serye posib, pran tou game parey nenport ki tim nou pe zwe avek. Se avek sa ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e pas en bon larestan lazournen.